Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin membangun museum di kawasan Siring Sungai Muara Kelayan atau kada jauh dari kawasan RK 3 Kelayan Barat, Banjarmasin Selatan. Pengerjaannya hingga wayah ini sudah berjalan sekitar 80%. Museum yang ditargetkan tuntung akhir tahun 2022 ini nantinya akan diberi ngaran Museum Sungai Banjarmasin. Pemerintah Kota Banjarmasin membangun museum di kawasan Siring Sungai Muara Kelayan atau kada jauh dari kawasan RK 3 Kelayan Barat, Banjarmasin Selatan. Pengerjaannya hingga wahini sudah berjalan sekitar 80%, sedangkan target penyelesaian pembangunan museum tersebut di bulan Desember 2022 mendatang. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV di sela-sela memantau pembangunan museum baisukan Kamis 3 November 2022 memadahkan, museum yang ditargetkan tuntung akhir tahun 2022 ini nantinya akan dibari ngaran Museum Sungai Banjarmasin. Museum tersebut akan dimanfaatkan menyimpan tentang sejarah Banjarmasin yang akan dilengkapi pula secara bertahap dengan dokumen-dokumen penting terkait sejarah Banjarmasin dari museum nasional maupun internasional. Ibnu Sina berharap keberadaan museum ini akan menjadi wadah bagi warga yang ingin mengetahui terkait sejarah zaman Banjarmasin tempo dulu. Terkait dengan adanya beberapa dokumen yang tersebar di hampir seluruh dunia, menurut Ibnu Sina akan bekerja sama dengan pemerintah pusat maupun pemerintah luar negeri supaya dokumen tersebut bisa kembali ke Banjarmasin. Tadi saya sengaja memantau progres pembangunan Museum Kota Banjarmasin melalui sungai, karena memang dia kan ada di tepi sungai di Gang Mahakam itu, ujung dari RK 3 Kelayan Barat. Sehingga kemudian tadi saya mengambil progresnya, karena itu harus selesai nanti di akhir Desember. Tadi pembangunan mungkin sekitar 80% lah. Mudah-mudahan ini bisa menjadi museum Kota Banjarmasin, karena kami sangat menyadari bahwa museum, perpustakaan adalah simbol peradaban sebuah kota. Kita kalau datang ke kota mana saja, lebih-lebih ke luar negeri, pasti kita nyari museum. Apa sih cerita kota ini? 496 usia Kota Banjarmasin itu ceritanya apa? Itu harus tersaji di museum kota. Kita 496 belum punya museum. Ya. Sehingga kemudian tahun ini mudah-mudahan, nah, secara perlahan nanti kita akan lengkapi paling tidak dokumen-dokumen digital yang tersebar di Museum Nasional, yang tersebar di museum-museum di Belanda, di Leiden, di Volkenkunde, di Tropenmuseum, itu banyak sekali sejarah tentang Kota Banjarmasin yang harus kita ambil, harus kita sajikan lagi di Museum Kota Banjarmasin. Ini maksudnya mengambil dokumennya kah atau Dokumen itu bisa fisiknya kita ambil, dan itu memerlukan proses. Tetapi bisa juga dokumen digitalnya. Ibnu Sina menambahkan, kehadiran museum ini nantinya diharapkan bisa menjadi daya tarik bagi seberataan kalangan untuk mengetahui dan mempelajari terkait sejarah Banjarmasin.